keto'y pakinaken ngiman yan nga ulpit inpaay mo ngalak ame sidung man ti sapali tuy ayat ko intalali sa dinno itan biyak ko biyayandan di sapatan asisyak tulae itin ka ay ayate intet mo ngaladawa matmatan agarubos to'y lulwa sa inek kujak mapengdan sa dinutan biyak ko biyayandan di sapatan nga sisyap tulae itin ka ay ayate intit mo ngaladawa nakita matmatan agarubos to'y lulwa sa inek kujak mapengdan inted mong aladawa nakita matmatan agarubos to'y lulwa sa inek kujak mapengdan agarubos to'y lulwa sa inek kujak mapengdan